Tere uuesti, mina olen Priit Parro ja praegusel hetkel töötan Kadrioru Saksa Gümnaasiumis. Ma olen seal huvijuht ja siis olen käinud Jõekäärul 3 aastat. Esimene aasta oli 5 aastat tagasi, siis kui Jõekääru tähistas oma 60. juubelit, siis ma olin seal kasvataja ja järgmised 2 aastat olin ma seal juhataja positsioonil. Nii et sellised erinevad tööülesanded siis. Ja ma palusin Kristil panna siia ette sellise kodulehe, sellepärast, et ma ei hakka teile rääkima Jõekääru ajaloost. Ja kui teid see huvitab, siis siit on võimalik selle kohta infot leida. Nii, ja nüüd ma kohe liigun teise suunas. Ja sellel on tegelikult eesmärk, aga ma räägin sellest võib-olla lõpus, kui te tunnete huvi, kui ei, siis ärge küsige. Nii, kui palju teist on käinud laagris? Näidake palun käega. Laagris, ükskõik millises, kunagi oma elu jooksul ühes või teises laagris. Päris hea, aga kui palju teist on käinud alkoolis? Alkoolis, palun. Kes on käinud? Kõik ei ole käinud alkoolis. Lootsin, et ikka kõik on käinud. Okei, nüüd kas te mäletate õigemini, andke käega märku, kui palju teist, kes on käinud alkoolis, ma eeldan, et see on kõik siiski, mäletavad kõiki õpilasi, kes seal käisid teiega koos samas klassis. Kui palju teist mäletavad, kes seal klassis oli, teie klassis, jah? Andke käega märku, kui paljud mäletavad kõiki õpilasi. Üsna vähe, ma näen. Kujutage ette, et te mäletaksite kõiki need õpilasi. See oleks päris huvitav, eks ole ju. Et Kanadas on selline olukord, et ilmselt need õpilased, kes on käinud laagris ühe korra, mäletavad kõiki enda laagrikaaslasi, umbes samas vanuses, kus teie olete praegu. Ja selle tagab üks oluline asi ja selle tagab see, et selle laagri juures on kõige olulisem kasvataja, nii-öelda kogukond. Et selle laagri suur erinevus on see, et kui Eestis toimuvad laagrid, siis need on sellised ka nädalaajalised ja viiakse laps laagrisse ja tuuakse pärast koju. Saadakse võib-olla natukene infot, et mis seal toimus. Aga kui laps viiakse Kanadas laagrisse, siis suure tõenäosusega see, kes selle lapse sinna laagrisse viib, on ka ise seal laagris juba käinud ja ta teab väga täpselt, mis seda last seal laagris ees ootab. Ja see on sellepärast, et kui te juba tähele panite ja ma alguses ütlesin ka, et see laager tähistab sellel aastal 65. aastapäeva. Ja see tähendab seda, et 65 aastat on seda laagrit tehtud ja see struktuur on üsna sarnane sellega, mis ta oli 65 aastat tagasi. Väga palju asja on muutunud ka kindlasti, aga see põhimõte, miks seda laagrit tehakse, on sama. Kas te oskate öelda, mis see peamine põhimõte on? Mitte anda käega märku või higata vahetele. Suhtlemine, jah? Mis veel? Traditsioonid ja asukoht tuli veel. Traditsioonid kindlasti, sest et tegelikult neid traditsioone seal jälgitakse. Ja mis te arvate, kes on kõige kõvema traditsiooni jälgijad? Nii, keegi ütles vanemad veel? Lapsed. Ja tegelikult on lapsed. Minu enda kõige parem kogemus on see, et kui mina läksin sinna juhatajana esimesel aastal, siis ma tegin mõningaid asju teistmoodi ja ma sain väga palju tagasi sidet. Lapsed on need, kes teavad täpselt, mis moodi seal laagris asjad käivad. Mina olin seal 2 aastat järjest, kui ma olin juhataja. Siis ma olin 2 aastat järjest ja ma ei teadnud ja mind oli vaja koolitada. Ja nad koolitasid mind. Päris hästi koolitasid. Jah, lapsed on seal need, kes ütlevad, kuidas asjad käivad. Ja miks lapsed teavad on see, et esiteks nad tahavad saada täpselt sama kogemust, mis nende vanemad. Võib-olla mitte täpselt sama, aga seda põhja, mida nad sealt saavad. Ma pean tegema teiega ühe asja. Kristi, kuna ma siin tean nimepidi, siis palun tule istu korraks siia, võta ma tool kaasa, palun. Nüüd, kas te olete kunagi kohanud sellist asja, et vaadake, mis ta teeb, eks ole, ta paneb näo teie suunas, aga keeran teistpidi.
ma olen tulla koos natuke. Laagris olnud, ma ei tea nüüd, mis ta teeb muga nüüd. Et Kristi oli minuga koos laagris, jah, jõekäärul. Et kujutage ette, kui te peaksite istuma siin selle kõneleja kõrval üsna ebamuga tunne, eks ole. Et see on ju Kristi? Jah. Et see on üks asi, mida see kogukond teeb, mitte tahtlikult, aga ma arvan, et see juhtub. Et kui sa ei lähe nagu selle peavooluga kaasa, ehk siis peavool ja üks eraldi seisev inimene, siis sul on endale ebamugav tunne, sellepärast, et sa ei tee seda, et sa ei lähe laagrisse või sa ei võta osa. Ja mida seal laagris siis tehakse? Esimene asi on see, et seal õpitakse, sa võid nüüd tagasi minna. Ma just mõtlesin, et seal laagris tegelikult õpetatakse pealmiselt keelt. Ja see keeleõpe on hästi oluline sellepärast, et kui kaob keel, siis kaob rahvas. Seda neile räägitakse hommikust õhtuni kogu aeg. Ja teile on ka siin juba keelest räägitud ja inimesed peavad oma vahel sellest keelest nagu aru saama. Ja siis, kui on keel selge, siis on sealt võimalik nagu edasi minna. Loomulikult laagris ainult eesti keeles ei räägita, et seal räägitakse kahes keeles. Ja Kristi teab omast käest väga hästi öelda, et kui sa räägid kõigepealt eesti keeles, siis raudselt sa pead inglis keeles otsa rääkima. Sellepärast, et kui sa räägid näiteks mingit mängu eesti keeles ära, siis poolgruppi paneb jooksu, ülejäävad seisma suurte silmadega. Ootavad, et mis ma nüüd siis tegema pean. Ja siis räägid inglis keeles ära, siis okei, läks. Ja üldiselt nad arenevad väga kiiresti ja lapsed arenevadki väga kiiresti. Ja just nimelt keel on see, mis on oluline. Ehk siis kommunikatsioon on oluline. Kui te räägite noorele selles keeles, mis tema aru saab, siis ta tuleb teiega kaasa. Nüüd, kui te mõtlete selle peale, et kes seal laagris siis on lisaks nendele lastele, seal on kasvatajad. Ja millised on siis sealsed kasvatajad, mis te arvate? No vanuseliselt. Noored. Nii, noored kasvatajad. On ka vanemaid kasvatajad, aga enamasti on noored. Ja tuuakse ka kasvatajaid Eestist. Mis te arvate, miks tuuakse Eestist kasvatajaid? Kohalike keel on vana, vana Eesti. Aga õige, veel? Kontakti loomiseks, et inimesed päriselt räägivad keelt. Selge, aitäh, ma lõpetan. Tegelikult täiesti õiged sõnad, et ma näen, et on tegemist intelligentsed inimestega siin, et nad saavad ise ka väga hästi aru sellest, et nende keel on aegunud nii-öelda, et nad räägivadki selles vanas eesti keeles, ütleme siis vanem generatsioon, kes seal on, et kes on käinud siis selles esimeses vahetuses 65 aastat tagasi. Et nemad räägivad siis selles vanas eesti keeles oma vahel ja tuuakse eestlased sinna just nimelt selle pärast, et õpetada noortele seda õiget eesti kultuuri. Nüüd, mis on see õige eesti kultuur, on väga keeruline sõna või keeruline tendents, et mis see siis peaks olema. Sest nende eesti on hoopis teissugune kui meie eesti siin. Võibolla hoopis teissugune on halb, aga see on minu isiklik nägemus sellest. Et kui te kujutate ette ühte jaanipäeva näiteks, mis toimub seal ka, mitte küll jõekäärul, aga toimub Kanadas täpselt samamoodi nagu meil, et inimesed tulevad kohale ja on üks suur pidu. Ja jaanipäevaga võrreldes Eestiga on selline suur erinevus, et seal kõik inimesed, kes seal osa võtavad sellest jaanipäevast, teavad täpselt, mis laul, mis tants ja kus tuleb kaasa laulda ja kus mitte. Et see on jälle see traditsioonide ja kultuuri pärandi edasi andmine, et nad saavad väga hästi aru, kes nad on ja mida nad teevad. Ja mis te arvate, miks on see selline teadmine nendele inimestele oluline seal? Võite hõigata jälle koha pealt. No. Miks on oluline teada, kes ma olen? Just täpselt, identiteet on see oluline asi. Kujutage ette, kui palju inimesi on Eestis, kas te teate? 1,3, jah, nii. Kui palju on Kanadas inimesi, kas te teate? Aga Torontos? No, oluliselt rohkem kui Eestis kokku. Kujutage ette, et te käite ühes koolis ja teid ümbritsevad kõik muud keelt väga hästi kõnelevad inimesed, ka sina ise räägid nende keelt väga hästi, aga sul on mingi kultuur, mingi pärand taga ja sa oskad ennast selles väljendada. See on see, mida seal laagris õpetatakse. Kes sa oled, mis sa teed, tihti peale seal Ameerikas. Seal ongi väga palju teisi rahvuseid ja kui keegi teeb kultuuri nädala, mis seal on üsna tavaline koolis, siis sa oskad rääkida, et mina olen Eestist, meil on oluline kama,
tuljak, kus juures kõik peaaegu tantsivad tuljakut. See on laagri kava üks osa, mina õppisin selle seal selgeks. Ja siis kõik teavad neid kultuuri ja tantse ja laule seal, nii et nad on võimelised rääkima sellest, kes nad on, mida nad teevad ja kuidas. Vaat, nii, millest ma veel tahtsin rääkida? No, oluline on see, et ma tulin siia natukene varem, et saada aru, mis keskkond on ja kuidas te siin räägite, aga ma sain juba aru, et Daniil rääkis keelest ja Jaanika rääkis mitteformaalsest õpetamisest. Et selles suhtes mingid teemad on juba läbitud. Ma ei hakka kordama, ma arvan. Et nii, ma korra vaadan. Nii, nüüd laagri selline ülesehitus iseenesest on huvitav, et seal on jagatud see laager nädalate kaupa erinevate teemade vahel. Et seal on spordinädal, seal on kunstinädal, siis on eesti keele nädal ja mis seal veel oli? Võrkpallinädal, väga hea, just. Ja võrkpallinädal on selles mõttes omamoodi, et see on sinna kohale toodud hästi palju treenereid, umbes sama palju kui on lapsi. Ja siis võrkpallitreenimine on seal väga kõrges hinnas. Aga oluline on see, et kui te mõtlete selle peale, et see, nagu see suund, mida nad tahavad katta selle mõne nädalaga, sealtame viie nädalaga või nelja nädalaga, siis see maht on päris suur, et nad tahavad jõuda kõikide noorteni, et nad räägiksid, eks ole, et kõik ei ole sportlikud, nad saavad sellest väga hästi aru, sellepärast on meil kunstinädal või eesti keele nädal. Ja eesti keele nädalal peamised käivad siis need, kes oskavad eesti keelt natukene rohkem, aga siiski oodatud on kõik inimesed. Et nad tahavad, et oleks kaetud kõik ja iga nädal see struktuur on põhimõtteliselt sama välja arvatud võrkpallinädal, kus on ainult võrkpall hommikust õhtuni. Sest et see on treeninglaager, see on natuke teistmoodi. Aga põhimõtteliselt on see, et nad saavad, iga üks saavad endale rahvatantsu, muusikat ja no eesti toitu. Et kui mina käisin, siis meil oli väga hea eesti toit, mis oli super. Et see sõltub muidugi kokast, iga aasta ei lähe hästi. Mõni aasta väidetavad sai ainult hamburgerit. Ja mõni aasta olevad saanud hamburgerit, jah. Aga ei ole viga, elame üle. Nii, et kõik jah, tahetakse rääkida ära, et kes me oleme, mis me teeme ja kust me tuleme. Ja just see toetav osa ongi see, et need kultuuriüritused, mis lisaks sellele laagrile tuuakse kokku. Ja kui te vaatate täna siin toas ringi, siis te kõik olete muuseumi pedagoogid on nii, no enamasti. Mõned on kuskilt mujal. Ja, aga kujutage ette, kui hea oleks teil saada kokku, nagu korda aastast te tulete kõik kokku, kõik teavad põhimõtteliselt, kes on kes ja kust tuleb. Ja Jõekäru, keegi ütles asukoht ka alguses, et miks see on oluline. Asukoht on 60 kilometrit, oli 60 vist, 60 kilometrit Torontost sinna ülespoole. On see laagri asukoht ja tegelikult laagrisse tulevad kasvandikud, ehk siis lapsed ka Ameerikast, USA-st ja tulevad ka Eestist. Ja see on seotud siis suguvõsadega ja kes on harjunud tulema sinna. Täpselt samamoodi see, et kõik tunnevad üksteist ja sa tuled laagrisse, see on nagu suur kokku saamine iga aasta seal Jõekäärul. Et nad tulevadki selleks, et uuesti ühineda oma sõpradega. Ja siis, mis ma veel küsisin, et miks eestlasid tuuakse sinna veel sinna laagrisse? Üks asi oli see, et on see keele pärast, et keel muutub on ju. Ja teine asi on see, et luua kontakti selliste kodueestlastega. Kas keegi juhtus nägema, et üks Kanada Eesti poiss käis või käib praegusel hetkel Eesti sõjaväes? Juhtus keegi nägema? Väga inspireeriv, eks ole. See oli noormees Käärid, kes küll Jõekäru laagris ei käinud, aga Seedriorus käis. Ja mul on isiklik kontakt temaga olnud olemas täitsa, sest seal olevad laagrid kohtuvad suve jooksul ka oma vahel, et nad tulevad nagu üheks laagriks kokku korraks ja tehakse üks lahe päev. See on ka väga põnev. Nii, aga Eesti kasvatajatest veel nii palju, et kui te mõtlete selle peale, et seal on vanuse grupp, on ütleme 3-16, siis ma küsin teie käest niimoodi, et mis te arvate, mis on selline, ütleme 8-16 vanuselise noore jaoks, kes on tema jaoks kõige olulisem inimene maailmas? Mis te arvate? Super, veel? Lapsevanem? Ei ole. Õige. Lapsevanem ei ole õige vastus. Kes see? Tema ise. Tema ise, absoluutselt õige.
Aga veel, kui mõtlete meedia peale, ma natuke suunan teid, väljaspool perekonda. Popstaar, väga õige. Ja kui tulevad Eestist noored sinna laagrisse, siis tihta peale nemad ongi nende jaoks need popstaarid, võibolla kohe mitte alguses, aga mõne aja pärast, sest et need eestlased, kes sinna tulevad, neil on värsked ideed, neil on palju energiat ja nad tahavad nende noortega koostööd teha. Et see on see, kuidas neid sinna valitakse. Ja need popstaarid loovad need suhted seal olevate noortega. Ja siis kõik tahavad tulla järgmine aasta tagasi vaadata, millised uued popstaarid meile tuuakse. Palun. Kuidas, et eestlased siin kohadab leida? Nad saavad kandideerida. Töölised, abilised, staff, volunteers. Ja põhimõtteliselt küll. Ja, et tegelikult nad ei tee reklaami ja see on üks asi, miks nad ei tee, ma arvan, on ka sellepärast, et suhted on olulised, et väga paljud soovitavad, et kes et saaks minna ja siis nad ilmselgelt tegelikult ei teagi, kus kohas seda reklaamida võiks. Et ma tean, et siit toast on ka vähemalt üks inimene, kes sellel aastal kandideeris, et noh, seda peab teadma. Ja siis nii lähebki. Mina ka varem ei teadnud. Minu abikaasa on ka õnneks ajalooline. Ma sain ka teada. Ja et väliseestlaste, meie mõlemad on väliseestlaste uurijad ja sead kaudu meie nii juhu. Peid suhtu. Ja nüüd teate teie. Nüüd teate teie ka, jah. Muusik pedagoog on väga tänuväärne. Ja on küll. On. Nii, aga on teil küsimusi veel vahepeal tekinud? Palun. Vene keelt, ma arvan, et seal keegi ei räägi. Ma räägin seda, et ma räägin eesti keelt. Jah, aga ikka... Ei, see nagu ei diskvalifitseeri sind. Et kui sa räägid eesti keelt, siis on väga hästi. Nad ikkagi tahaksid, et kes sinna lähevad, et suur eeldus on see, et sa oskad ingliskeeles suhelda, et need interviud viiakse läbi ka Skype'i vahendusel, et keda sinna võetakse ja mitte. Ja see on just nimelt sellepärast, et kui sa oled eesti keeles ära rääkinud ja pooled on läinud minema, siis et sa oleksid vähemasti see inimene, kes oskaks uuesti seletada, mis nad siis tegema peavad. Aga nad õpivad väga kiiresti selle keele seal ära, sest et see on pop ja lahe ja cool. Mõlemat. Ja sõltub olukorrast. Kui sa mõtled selle eestlase peale, kes sinna läheb, siis see on keel, kultuur, siis tuleb sinna juurde veel, hakkavad vaikselt, nagu väiksema leveli peal hakkab pedagoog, siis psühholoog, koristaja, mis veel. Et see nimekiri läheb pikaks, et sinna oodatakse. Tegelikult sinna oodatakse tublisid inimesi, kes tahavad tulla ja oskavad teha midagi vahvat. Võt, küsimusi, ettepanekuid. Millised küsimused tekis? Kui suures osas see traditsioon siis jääb ja kui suures osas ta siis nagu varieerub? Minul ei ole endal sellist pikaajalist, mul on 3 aastat järjest, ma olen käinud seal. Ja kahjuks mul 65 aastat tagasi, mul ei õnnestunud seal olla. Aga ma usun, et mis on need põhilised asjad, see rahvuskultuur, see on see, mis on palju tugevamalt seal sees, kui üleüldse üheski Eesti laagris. Ma julgen öelda, et see on niimoodi. Et sa saad nagu selle terve selle nädalaga nii palju eestlust, kui sa ei ole oma terve elu jooksul saanud. Täiesti õige, sest iga hommik algab lippuheiskamisega ja lõpeb lippulangetamisega. On söögipalve, seal on ühesõnaga see on nagu wow! Ütlesid selle väga õigesti, et terve nädala jooksul saad. Tohutab palju eestlust, mida see eestlust. Just, et kui te sinna lähete teinekord ka sinna juhtute sinna minema, siis te näete, et tegelikult ega ei saagi aru, et kas ma olen nüüd Eestis või olen ma tõesti Kanadas. Eriti kui puutute kokku ainult nende inimestega seal. Et see võib tunduda, et te olete Eestis, aga seal räägitakse võibolla natuke rohkem Eesti või lisaks eesti keelele ka ingliskeelt. Aga muidu on kõik väga sarnane Eestile. Välja arvatud need tared, mis on ehitatud 60 aastat tagasi, mida meil ilmselt enam ei oleks. Aga see on teine teema. Kui lapsi see suuruseks on? Vanuse gruppid on niimoodi, et on 3 kuni 16 aastani. Ja seal on mõnikord ka nooremaid, kui seal on mõni kasvataja, kelle
või siis köögitöötaja, kelle enda laps on seal, kes siis käib söögi tegemise vahel lapsega kärutamas, et magama panna. Lapsi kokku seal 100 või 200 Ja, väga hea küsimus. Sellel aastal tõenäoliselt on rohkem, sellepärast, et on juubeli aasta ja siis tullakse suurema massiga kohale. Et tegelikkuses seal iga nädal nagu vahetuvad need vahetused ja sealt käib läbi, ma arvan, kuskil 200 noort kuskil ühe suve jooksul. Aga kõige suurem mass on alati võrkpallilaager ja siis on kuskil 100 last korraga laagris. Või natuke vähem üldiselt, aga see on väga raske pingeline periood. Viimane nädal ka veel kõige lisaks. Palun. Kui kaua üks laps vahetab? Sõltub lapsest. Võib olla terve suve, aga see laagri tasu on üsna suur. Minu vahetuse viimasel aastal oli minu meelest $400 nädalaega. See on päris suur summa ka kanadalaste jaoks. Ja tõesti nad võivad olla ühe nädala, võivad ka olla kõik terve suve. Ja seal nüüd vist tehakse seda ka, et võib ka olla ühe päeva lihtsalt, et proovida, et kuidas see keskkond nagu tundub. Et lapsele mõelge ise, kolmeaastased on ka seal olemas, et nende jaoks see võib päris keeruline olla. Aga lapsevanemad panevad, sest et nad usaldavad ja nad teavad, et mis seal täpselt toimub, kuidas see päevakava ette näeb. Ja siis pärast seda, kui lapsed on saanud 16-aastaseks, siis nüüd aina rohkem tehakse seda, et hakatakse koolitama neid samu lapsi, kes viimast aastat on olnud nagu ise seal kasvandikud, et nemad siis järgmisel aastal oleksid siis abikasvatajad või siis ka kasvatajad juba. Et see on ka hästi suur traditsioon, et need samad, kes lõpetavad, tulevad siis edaspidi ise sinna tööle. Ja jällegi kannavad ise seda kultuuri edasi, sest neil on lihtne tulla ju teise positsiooni pealt, samas ka mitte, aga mõnes mõttes lihtsam kui minul oleks minna esimene aasta. Nii, milliseid küsimusi veel? Ma tahtsin korra paralleelina, et kui te töötate siin kohaliku lapsega samas olnuses, kas te olete mingeid traditsioone sealt nüüd üle ka enne nagu? Ei ole. Ma arvan, et mida ma olen üle võtnud enda jaoks on see, et seal koostöö tehes nende inimestega, kes on olnud siis need lapsevanemad ja kes ise on ka koolis töötanud, et on nemad on seal pedagoogid koha peal, töötavadki koolides, siis nende pealt ma õppisin nii üht kui teist, kuidas lastega suhelda. See on see asi, mida ma alguses unustasin rääkida, et mis on suur erinevus Eesti ja Kanada vahel on tegelikult see, et kui Eestis tuuakse laps laagrisse ja lapsevanem põhimõtteliselt sõidab ära, võib-olla ütleb kasvatajale tere, võib-olla mitte, siis seal on see erinevus, et see lapsevanem tuleb ja suhtleb selle kasvatajaga silmast silma. Päris pikalt räägib kõik ära, mis talle meeldib, mis talle ei meeldi. Ja siis, kui ta on täiesti 100% kindel, et see kasvataja sai aru, kes tema laps on, siis ta läheb ära, ennem ei lähe. Et suhtlemine on seal hästi suur võti ja ma arvan, noh, selles suhtes meie liigume juba vaikselt selles suunas, et me tahame hästi palju suhelda inimestega. Ainu nii. Ma saan aru, et see on ka üks traditsioon, et minu küsimus olekski olnud, et looda veel näiteid nendest tüüpilistest traditsioonidest, mis on 65 aastat. Algul tekkid ja siis jälle on küsimus 65 aastaks, et päevakava juures. Päevakava on alati on olnud sama. Et nad tõusevad, täpselt nagu Kristi ütles, hommikul tõusevad üles, siis nad teevad väikese võimlemisharjutuse, siis tuleb neil see lipu heiskamine, siis on hommikusöök ja siis on tunnid. Ja tundides siis tehaksegi neid asju, mida siis õpetatakse. Ja seal on siis see rahvatantsutund, seal on siis eesti keele tund, siis seal on mõnikord sõltub õpetajatest, aga mõnikord on seal ka teatritund, siis ujumine on, neil on oma väike bassein seal. Siis seal on sporditund ja kunstitund, ka hästi vahva on kunst, nad teevad ise seal nahast asju ja siis puidust teevad igast lahedad või vidinaid ja seal on mõni kasvataja või see tööõpetuse õpetaja on selline, kes on ka käinud ise väga pikalt seal juba ja tema oskab rääkida väga hästi lastega. Kuidas sa panuseliselt? 3-8, 8-12, 13-16. Väikesed, keskmised, suured. On küll, jah, aga seal on, nad magavad nagu ühes tares ja kasvatajaid on niimoodi, et ühe selle rühma peale on siis kasvataja ja abikasvataja, et nad saavad mõlemad ära nagu toimetada. Ja samal ajal on see, et need, kes on natukene vanemad, need juba aitavad kasvatajaid ka.
kindlasti on jah see, et väiksem, kui ta on suurem, aitab väiksemate, see toimib, see just. On nagu väga hästi. Jah, et seal on see, et nad kohe alguses hakkavad neid oma vahel nagu lõimima ja siduma. Palun? Tu poodi koht on selles ühes tares? Sõltub. Sõltub ta tare suurusest ja siis nagu poiste pool ja tükus. Ja, ja siis, kui vahetusega muutub, et seal võib täiesti olla niimoodi, et ühes vahetuses näiteks keskmisi tüdrukuid on 25 ja väikeseid poisse on 3. Et siis liigutatakse neid voodeid niimoodi vastavalt. Ja, just. Ja siis kasvatajaid ka vastavalt vajadusele, et kui tõesti ühes on ainult 3 poissi, siis võetakse seal see abikasvataja ära ja võib-olla pannakse siis keskmistele tüdrukutele appi näiteks. Ja kindlasti on see hästi oluline. Nende enda jaoks on just need üritused, jaanipäevad ja kõik sellised suured sündmused, mis on olulised. Ja neil on Eesti maja on olemas Torontos keskel, kus nad käivad ja saavad kokku. Ja kui mina juhtusin sinna veel enne laagrit paar aastat, siis läksin sinna sööma hapukapsast ja veriborsti. Siis ma mäletan, kui oli selline Erki Nool, oli veel hästi tubli sportlane ja siis nad rääkisid sellest, kuidas Erki Nool tõmbas ära oma kubeme lihas, aga nad ei teadnud eestikeelset sõna kubeme lihas. Ja siis nad rääkisid suure häälega sellest, üksed mõnusad vanad härrasmehed. See oli väga huvitav kuulata minu jaoks. Ja siis ma ei julgenud veel midagi öelda. Võt. Statistiliselt ausalt ma ei oska öelda, aga enamus on, noh, ma ei tea täpselt, jah. Et väga paljud on ikkagi need eestlased seal, kes on saanudki kokku seal laagris või siis on üles kasvanud nagu selles kogukonnas ja nad ongi abiellunud ja saanud siis lapsed, aga on palju ka neid, kes on siis leidnud uue elukaaslase teisest rahvasest inimese näol. Aga mul statistikat ei ole, vabandust, ma ei tunnud selle peale, et seda uurida. Kahjuks, jah. Miks sa enne seal seisid? Väga hea. See on minu isiklik iks, et kui ma räägin seal pool, siis ma kuskilt lugesin selle kohta, ma tahtsin näha, kui see töötab, ma sain kinnitust täna. Et kui ma räägin seal pool, siis ma räägin juttu ja ma tutvustasin ennast, kes ma olen, mis ma teen. Ja siis kui ma tulin siia poole, siis ma tahtsin teiega nagu vahetult rohkem suhelda ja ma tahtsin teid naarma panna, mis õnnestus ka. Ja see teooria pidas täna paika. Lihtsalt midagi, mida ma lugesin. Teatris pidi olema niimoodi, et võite teine kord jälgida, et kui te lähete mingit etendust vaatama, et kas jutustatakse seal ja tehakse nalja siin poolt. Nii, aga... Aeg sellis.